Saya jemput Tuan William Leong, Jikin, Selayang. Terima kasih Tan Sri Yang Speaker. Soalan saya nombor 9. Terima kasih Tan Sri Speaker dan juga sahabat saya Selayang. Ya, kalau yang dimaksudkan adalah yang baru-baru ini adalah penularan EPID ataupun minggu EPID 47, 48 ke 52 Tan Sri Yang Dipertua. Maka untuk saya jawab ringkas-ringkasnya adalah pertamanya, ya, tetap kita menggunakan pendigitalan sistem kesihatan melalui aplikasi MySejahtera, yang mana dalam EPID tersebut kita kekal menggunakan, ya, pengurusan individu positif, ya, COVID-19 dengan kita menggunakan pelaporan keputusan ujian kendiri oleh pengguna, contohnya dengan kita memberikan kad HSO ataupun Home Surveillance Order untuk 5 hari dan juga notifikasi untuk mereka naikkan sebagai Home Assistant Tool, ya, selama 5 hari juga. Keduanya kita menggunakan MySejahtera untuk sebagai satu warning atau amaran sebagai pengesanan penyakit berjangkit dalam kurang lebih lingkungan 1000 meter di mana mereka berada. Kalau mereka tengok MySejahtera ni, mereka akan diberitahu bahawa berlaku kes-kes positif dalam 100 meter lingkungan rumah, ya, dan diberikan tempoh 14 hari. Dan keseterusnya kita masih lagi menggunakan pemberian program imunisasi, ya, PIK kebangsaan melalui janji temu vaksinasi, ya. Di situ pun kita dapat meningkatkan, ya, penggunaan ini sebanyak 23,637 dalam EPID 47 ke 52 itu, dan juga kita memberikan sijil vaksinasi itu. Dan juga seterusnya pemberian notifikasi secara bersasar kepada individu yang layak mendapat antiviral Paxlovid, itu sangat penting, ya, a very expensive antiviral drug yang kita berikan juga melalui MySejahtera. Dan akhir sekali Tan Sri Yang Dipertua adalah untuk kita buat hebahan terkini berkaitan COVID-19. Itu antara perkara yang ringkas-ringkasnya dapat saya sebutkan, Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih. Baik, sayang. Terima kasih kepada Yang Hormat Menteri. Soalan saya ada 2 perkara. Satu ialah, apakah langkah yang akan dibuat kerana ramai sekarang tidak lagi membuat ujian kendiri atau membuat pendaftaran dalam MySejahtera sebab menganggap gejala dialami seperti sausama biasa, dan ini akan adakan kesan kepada MyHub MySejahtera. Dan kedua ialah, masih ramai bimbang akan kesan sampingan pengambilan vaksin COVID-19 dan dos pengalat. Apakah langkah untuk memberikan keterangan lanjut kepada mereka? Baik, terima kasih sahabat saya Selayang dan Tan Sri Yang Dipertua. Pertama tadi, soalan yang terkait dengan apa yang disebutkan tadi, ya, adalah sikap dan dasar kita atau KKM untuk menentukan sama ada kita boleh keluar daripada PHIC itu, ya, apa yang dikatakan sebagai satu yang dibuat pengumuman oleh WHO. Kita sebenarnya sudah pun masuk ke satu era dengan izin living with the virus, Tan Sri. Maksudnya kita terimanya sebagai juga penyakit-penyakit berjangkit yang lain seperti influenza, yang mana akan kita tahu dari semasa ke semasa di beberapa musim, di hujung tahun contohnya, kita akan dapat kita saksikan sedikit surge ataupun ledakan. Ya, itu kita akan terus memantau. Namun kita tahu sekarang ini dalam buta akhir sekali, tempoh penggunaan yang masih lagi aktif menggunakan aplikasi MySejahtera ini adalah kurang lebih 13.9 juta rakyat Malaysia, ya. Saya faham akan gendala itu, namun kita perlu membuat persiapan ataupun persiapsiagaan, preparedness. Andainya berlaku apapun infectious disease-nya, maka kita boleh menggerak dan trigger ataupun kita memulakan kembali penggunaan MySejahtera. Itu adalah satu yang telah pun kita tetapkan sebagai SOP. Buat sementara ini, kita mengambil sikap untuk living with the virus, dan di mana kalau kita punya gejala umpama batuk, ya, kita protect others dengan kita memakai hanya pelitup muka, itu our face mask sendiri, ya. Dan kalau gejala yang lain itu tetap kita menggunakan yang saya sebutkan tadi, membuat pelaporan, dan juga kita berikan HSO, ya, dan HAT tadi, Home Assistant yang kita sebutkan tadi. Semua itu masih lagi, sehinggalah kita ada perkara-perkara dasar yang kita ambil sebagai perubahannya. Untuk sementara itu kita kekal sebagai living with the virus,
kita berjaga-jaga dengan segala SOP yang telah pun ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan. Terima kasih Tan Sri, terima kasih sahabat saya selayang. Ya, saya jemput Mo. Terima kasih Tuan Yang Dipertua.